mean a thing if you ain't got that swing. It don't mean a thing if you ain't got that swing. Na poziv urednice Tatjane Janković, nekoliko pesama iz Koraka. Buđenje kafa. Alarm, ništa, ni sunce, ni strah. Prazno odelo na stolici. Budi jedino, prokrijumčareno u mrak, sijanje keramičkih nebesa, prevrnutih šolja na polici. Vrata. Zatvorena vrata tako nedruželjubivo izgledaju. Bez krivice, odvojena, otrgnuta od svoje druge strane. Lepezom vazduha zakovitlana i konačno zabravljena. Tuguju nemo i tvrdo. Jedno lice svetu, drugo praznini. Ne zatvarajte vrata. Osuđena su na večitu pluralija tantu. Ruka jedna milosrdna neka ih odškrine, u osmeh, u kjez, uz jap, što iščekuje oštre lepeze negostoljubivog vazduha, koje će ih opet pocepati na dvoje. Ćebe. Pokrivaju me izdašno teške kamerne vode tvojih očiju što nametljivo ne teku. Pune se urbane pećine noćas vunenom tišinom što preobražava meso na kostima. Do vrha smo napunjeni krvlju, odbačeni sud koji se preliva. Zemlja nam se javi pod stopalima, aliteracijama đonova i bodri nas bodri. 28.11. Spustili smo se meko kroz planinsku floru, kao nož kroz tortu, za nekoliko minuta sa vrha planine, od pojasa Četinarskog kroz bukvu i hrast do jabuka i približili moru. Moja žena i ja, slučajni kao trag u snežnoj pustinji, poludivlja dva bivša anahoreta, manita braća, za godinu dana, jednu sezonu, spustili smo se sa vrha života u život novi, koji nam stostruko životom novim vraća. Kao kristalni alkohol, kao gužva u prevozu, kao anksioznost, kao najlepše golicanje u kostima, plućima, skotrljali smo se sa vrha ne znam čega do novog početka, počupali kablove, betone, tamnice, lišće i druge nežne žilice, spustili smo se u predeo bez snega, u stalno proleće, u san naše milice. Kej. Da se popije kafica na keju, klizi dan, klizi nepomična reka, limena, zlokobno tiha, ne talasa, kao da po dnu ide na točkovima, bleska kroz mulj krljušt od pleksiglasa. Riba svetlim koncem ošine vazduh, krilato stvorenje zakriči, gurne glavu u pazuh, palim cigaretu, palim vreme, vrelu kafu da pretvorim u mlaku, na obali mokra korica hleba suzi kroz stisnutu šaku. Restlovi pred san. Ono što nisam pogledao, opisao, nehotice surov što sam mimoišao, tako je milosrdno, dobronamerno, okrepljuje me tajno, voli izdaleka. Restlovi isečenih slika i kadrova skrajnuti plimom dnevnog svetla, bestrasnog i poštenog u uglove očiju, pred san zaigraju, nakratko se odomaće na zenicama, uobliče, otisnu, odu duboko, potom brzo razminu, uteknu na rubove kapaka, odustanu, velikodušno napuste oko. Zodijak. Moja se preosetljivost rano spanđala sa jezikom. Davno sam počeo da patim od jezičkog tabua, zazirem od crnog humora i bez sujeverja pomeram se s mesta kada obrastem krznom od neke čupave reči ili se do kosti skinem od neke hladne i zlokobne kao igla. Oko mene dugo kruži taj zodijak sintakse, baca me biku na rogove, uznemirava sopstvenim nerođenim blizancima i skrsava jarećim bradama, duboko potresa nepomičnom, uravnoteženom vagom, čiji balans zaustavlja disanje. Mean a thing
if you ain't got that